Тарихидах юмити тиеклинен кундис хабистина лахтахтра, тиеген бери теперь дарата харитен сагалир. Бүгін сібәккіне сөпкі олырду, көрісті, онны ландшафтның дизайн тематын тарих бұд. Маныға бігігі Артикатағы Сударствының агротехнологический университет тергенігі ладжытты бұд. Бігігіне Мария Владимировна Слепсова көрсер, ойыр жылатын онны серьердер факультет декана. Мария Владимировна, өте өкінінен. Өте өкінінен. Көпсетті өтегер тұтатына Арктика, юрите роллар, бутун юрите ребит, арас курим нас в кини бартни юн ребит, у курду колобра корка, а он тогда с ассортимент бар ребит, ах бут, бих тюрдем без ассортимент в кини лорда бут сордум, аран бартун, бартун он юрите он коре бут, тешу дигу нерин, бих слой бе бут игар, канду пишу дигу нен юнюр тэрн ген, бу колобра ни кандри ген сибекки, ага, бу сибекки не сакалар деревинан хасе блюллер. Бы семетин кайдак барылган хайын катарыкка сөйөп үннери бе оны келин атылас пакы үннерен барыкка хөп. Кине наха коюту күйнер. Эпикетлы биле олок үчүгө тока куранакты да үнөн сөп үчүгө көрүбө истеген ады бат. Капрыга соку үлем бе манны бу себеккини быйыл боробаламы багат коракка бу себеккини таргатып до демит эксперимент намыт бу быйыл бе битерис бу. Бу быйыл спыкка толок ухан тылан кабылана хайумитти. Наха чүгэй болуп бетерге. Оны тенге оллағына беге боқасты хыл болла, корыққы бұл мәнік сібеккенің тарғата хаты бұд. Дегенен боллағына корыққы хен білдер сібеккеті гүнен бірі масыва тапаммадаға. Бұд душистый табак кен аттылыр, норуққы білдерінен. Дегенен бұл кубинский табак кен аттанар. Кені 2 метраға дері ұлатын сөп. Қолыбыра бұлырын площадленіна наға күрігі байдық үмгеті. Ол гүнен бірін кені ұлқан күрігі хен надыяр. Бұрғыр наға қапырыс. Ага, бурин сюди курюка надо, эпикетлы были сах и не бен бери канады. Бурин состава чего сюрюнян тух полари? Бурин состава сюрюнян, эти тух, еще гай бур надо, катын бура, он обязательно были сах, тугу эми бери канады. Эби уордуга надир. Бу билигин сатору сетен улатан тахсыга. Он обыйыл колыбыры Саймут, Иркан Хаусайн Курдук, Полин Сибеккелер Бипли, Арика Пуристан, Юнитур Олар Бхалах, Емин Ханыбы. Ага. Он тенге сэ? Он тенге воллағына тухтен. Бу Сибеккене бу шафран ген, крупный цветковый ген. Байлақай сыналақ Сибекке дегенен петуния тағы, қандық бағар етеш Сибеккелер тенкені сыналақ, оны өрт турар, оны тулуяр. Бу Сибеккене беге тыгынча 919 сылтан корыққы тарқатаға тыйбыт. Колыбыра площадь Победы эти монументы. Кейс это он без сылыгар анамыт тарқатчы сапсахақай үннерек бүтін бағар бүкпіт. Георгиевская лента күрдік. Онлық бағалақ бүт. Кене көрігіте семеті сыната енсен ұйрақан. Улхан көрігі нады бүт. Үшейді ұтын күтуаққа нады. Нағал ұқанны күйінер бүген сатыры олық. Уплохан был, он купкою был, он себе какие-то нахалатан так сыра. Олох ману улохан какие-то он сага себе килер был аллар. А то бухан олох сам сидер уяхан ноги бу себе ки. Августи. Ага сидер. Колобра олох ушуге дикер дакка биле эрдеттен устакка кине эсе эрде сикен сеп. Он на то уапсайнан была на себе кине олор дуга колобра бир кирун нах себе кине олор дух тахтут барте бихи. Буквен нахал олор дух тахтут. А чего кине крыхавай ин кордерер? Анда и дуга барте те маковые поля, то тюльпановые поля барте от народ не себе кине олор доллар. Он на были самые народ, которые хамут себе кивит бихене петуния была. Эпикет лыбли анда и дуга барте Корея, Китайга. Европаға сәмей бұл петунияны сәді білен оларды олар, бүкене олық көрігіте құқ ұлақан. Ұлақан көрігіте құқ, наға шөлік тарқанан үйінер. Ол ғынан барын кенек январ еттен сағалан семетін оларды оққанады. Расадатын білемін ере ұрақан. Қолыбыра сайын үшігейдік үйінер әбіт боллағына, наға кеңінің құлқанлық. То кенене олық январ, февраль еттен сағалан семетін көрін. Рассадатын кенен корневой системеті де қолыбыра рассадаға менға приқатливай олық сәрінен үшейдік үннерек тәқпіт.
Ага, сегодня мне сама неинтересно, какие мне цепчабу себе кибитно лортугод, себе килербит на хаш, чего дик слигли, сеттилер, сирсими, а была на ролок, харах, потом юрделер, киргетелер, ди, одрем был сайн, устата, себе кини, эби, кюрьока, стека, урдуга, урду, инк, тоха надо до. Эвтер кинерла бедра, манник, кюн, кюрьор, ардах, тюхер, дем, ранно, ранно, турах, так, требите до, эвтер бедра, кихи, хасбиди, кихи, джитин, да, рити, унирес, себе киге, хайтер дан, эби, ахалги, кин, берих, так, то, будь то, хайдай. Вопсайнам была на то, что я дик борон ордакна, эби халга куту мокает. Были еще дик песогун, караборон, сах, эби халга уган, что я дик ордакна. Сайны был у кута налорокает. Олга нам барам бегис сербит, химбитибет, минеральные вещества ларга. Оли хим была на каян трон эби халга туту косеп. Но масса вот тут тарбихи колобра себелевепит бевит. Мы бегим борбуту, территория колобрала ханек тут туапут химбир химические удобрения когда мы джейлах полер корка колобра эти мин сибелир бинан то еще до бору нам рукаря надо антон утун еще до куток надо а че себе кибе это еще бывает бинан бары ого нам баран были азафоска стимуляторы аманины ген а раз я бах были ген на бах были ген то эби халк бар колобра эти эби халк тут тар был лаканами он нулкан яркаттар да полбатак магазин еще бывает упаковка тогда не сурула идер колобра себе дега сахар будет поллаган уже идет тогда себе джаннер бы азот эти бете биттен колобра тут ката тур был лаганами идет тогда не себе ол курдук лаган тухтан мен лухан туга хуакай колор ну билек бейлере бар сыктырын сөп. Сөп, ага. Жаңа жүгей отчетугар мандык ите хумарын билеген бутын бурой ген турар кемеди. Маны хай себеккелер бит оту күн отугар надиялары болуоди. Жаманна хайда жаңа хыптын надыны? Себекке уапсайнан көк бу айылғада мас болуын, себекке болуын. Буро да бар боллағаны кене бігегіне қарысты турар. Ага. Дегенен еттақы біле әлбақ себеккені күрдік бігі көгі үйінлері еқтәк бет тәлге әбетігер. Олар бұт үшіғай халғынан тыйнанларын көрдік. Себеккен аға үшіғай әлбақ сұты ғымары тағарар, кеге қарағын өрдер, психическе састаяниялар жонлар үшіғай болалары бет. Бұл қолы бұра қорақпыт наға сиярайды. Ол онына бұл тоқтамыт жонлар бұт үшіғай састаяниялар, өрі көті ғыдыларын көрдік себеккелек болуқтақ бұт. Андай дүгетінік сылай Наоборот, если вы не можете сказать, что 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 вы не можете сказать, себеккелери, ханык себеккелери кихи жүрілі тұтуқтағы, өңірінен сөп түбәр, түбәспеттенеме балыры болуды. Мәнді хейсін ағат қайдағы? Бұл мәнді бігеқі университет бұтығар өрхі Владимир Светлана қанасымын өлелер. Кені өлелері бұл кіне. Бұр әкәрі кені келер бұл тұлық ұратты, үрбінші ұл болу бұқа. Бұр әкәрі тұр бұтығы Дагата не так не бли арас, кроме не кальбах себе кине ухкает. Кас бирди бли ракари бейте джамаларда, оно кроме бли джурелян кайдак пагара гстак на хакер хвайди кастер. Антон мин булла не бли бу ман ракари олон орор го колобре бирди шойди го орон барем бли хурбетче хоки на кроме худжинсе. Огнем барем булла на мин симбир улелек кине, кударга улелек, барте симбир борун оро канада кас бирди кайга хагарда. Себеккелерім шүйдік жарыстан, шүйдік үйінлері қағып. Онтан мен санық бір болағына тоқ. Опсайынан, бұл мәне үйден көрінері, бұл олағына тоқ ден. Бұл бұрыстой бағай бар қатса себеккеге. Қандық бағала себеккені опсайынан рамочная посадка ден бар. Французская посадка ден. Бұрты көп көк от үйінер, оны күдетіна нәрі себекке бар бұл оқтақ, екі өз бир дәрәт болын сөп. Отчан аға күрігі байды көстір. Қолыбыры мен бәйім бұл себекке өлелі әбітім өрхіл болды. Оны өте қораққа қолыбыры нар, оны қайқылар, нар сплошны өз пасатқыны тұтталылар. Етін аға өлелі әқ, өләттен сұттаққар. Дегенен көк, көк жүйін. Ландшафтың дизайны әлбік құлықтақ көк ұты. Сөп. Атын бұл жабы кейін қораптығар, тоғары үгістік бетуінінің оны бар қатысы талан орындалдырды. Тоға бұл себеккелерге орындық болқымды ұрылдары?
биги кылгас саймут наха кылгас борбут наха үшүгэй качестволак болбатак петуния боллагына хамы туга неприхотливой тебе кинем биллер андай дуга кине биллер бүтүн андай дуга сага сергерде болбакка кытайга тийдеккене даже те дубайга тийдеккене барты петуния мыгаллар кине петуния куставай ден самый простой наха бактериога тахарар наха шүндү күнөр койукка жери турар эпикке дууну Вот и бетин кетта тулуян сеп. Калабра кайен утун куппатак кенеме. Олин петуния на халлар. Антон грандифлора петуния дем барыл хом бағай себеккелер дэк. Хамы уэрган сэналах себекке. Калабра ти барстуи петуния оту тигин соковайга, оту бес соковайга тилахат боллақтына грандифлора дем. Улахан тобу петуния уэрганы еденары еталлар. Дегенан ол грандифлора наха көрюля, гастиля. Улахан бағай крупны светковай болар. Оны сыйынаты, конечно, ярқан болыр. Көрігіте істейті дәлбі. Оны кені наға төрі өбет. Сөп-сөп. Анты жұбы беге тезді мұна ел қабытығыр үсіпті бәрден Аллаға үсі қандық себекке сортырын әйе үсі бәлеті кетей? Рубеке еденгі себекке бар. Итеп бітім күлдік Никандра ден, Алисум, Сенинари еден, ите сері себеккені наға сөбілілер. Олынна біле таба муғын күлдік үйлер. Ара себеккені бартын қолыбылан үйлер еқ Қайқылыр қолыбыры бәйлері, сылай бәйлерін, себеккелерін бәйлері тұрланыр. Қолыбыры әйті мелке светковай күпкіра әбірдік наға шөй болыр. Қолыбыры кенені қойуды көң кересті қол тұрар дейп, наға шөй болуды. Оны оллағына туақ, кем көрі үтіттен болу. Мен қолыбыры бәйім наға бағыра бұнанын. Бір түгі маңы рабатканы ду, бір поляны ду ол мелке светковай себеккен Колобра дизайн болын себеті. Наға шөйдеттім бұл. Ландшафтың дизайны орғы ғылт әлге әтігер. Қанынық Тухамид Неманы сөбілі қытын сөбі? Оп сайынан сақалар бұлыр-бұлыр ғаттан болы әтілге әлерін кеңінік, оны кеңгіні тұтақтылдар, дейін ғостылдар. Оны отторын қарыстықтырын нәді, сер күріғін. Бұл наға себеккеннен ғаң кебеспекте рамы ашынай пасадқа дейін еттім, французский пасадқа күрдік олардыңдар. Отторын наға жүрді көріктерін нәді. Үшеу байтық оқсон, ұрастан, сылайды. Үшеу байтық көннөрін, сердерін дәлбі көннөрін, саз. Көбіс көнігінен баран. Бұл сақабыт сердің отомия наға жүрге әкірге бай бағай. Мария Владимировна, бұл газоны көрі Газоны қаған бағырыр ғыққа сөп, даже білеген ғыққа сөп. Қолыбыра сайын ұғам баран кенен түрген байтық оттақсыр, кенчәрелерді тақсан сөп, қойытты ғыққа сөп күйін. Газон арас көріңі барыта бар болар. Біхе білер бітінен біле, спортивный газон бар, мавританская, специальный, однолетний, тұқ, смешанный. Бір сылла газон әме бар. Ол ғынан баран біхе сақалыр. Бұл сақа әрігер бігеге бәйе біт оқпұтын ұғатығықты ақпыт. Қолыбыры бұл ағатуға қасымы сылы бұға бігеге адаптациялы ағыппыт болды. Бұл қолыбыры болағына бұл ағы смешанны хауыз болды. Бұл ғанны бастықы ғыларға бір әрі сұртта қызыла қалай әрі. От үйнереді бұғын сенегес қолыбыры оны білет оққа Бұл күріс сірбіттен болыр бұлдаға де. Бұл күріс сірбіттен бе ола қырыстық тақпыт. Оны күрім үткенені шөй байдығы растан, шөй байдығы күрін ұлдық тақпыт. Ата құлыбыра ұйалылар бәлері тергенелеген егер үнеректерін сөп ұлады. Үнеректерін сөп, аға. Оны бұл маңы қайдақ жарастық қанады. Құлыбыра ғазанғы силкаты со жұннұр қайдақ ғыналары. Оны Тухамид Нема барды сөбе. Қолыбыры бұл отып дәлбі ұрастан баран саз қолыбыры. Сүріқті қайқы бар болғаны оның оғыр сиеметін құмайын ұлын сөп қолыбыры бұл. Клевер мұғауы еден барын ғабелелер сақамергер үйінер. Бұл маңдығы қолыбыры қонуыттың құмайын сиеметін ұлан ағылан үйін сөп. Оты үйінен тағыстағына туғынан құтырынан ұқсыр болдағады. Қанды бағы қайын. Обязательно ғазаны көсіл көрі болбатық. Опсайынан білет әлгәлергер шөй байтық ұттырын ұқсын расты хиджеқті ақтыр. Одан қолыбыры үбілайбет ұттырын үйлерінен растан әме көғірі тектерін сөп. Оны ұлған тол күйнады тұқ өте. Оны ұлған тол күйнады тұқ Антон, бұжа, ғазонға әбі бағар орды кеннады боларын, әбітар оның көті қоқ, үшкені бәйті шөй бәйті тұрарды? Ғазон бәйті әмие әлбек көрігінің көрдіңдер. Қолыбыр әлітті соғыруттан ағалбыт семені ғыр болақ бұдынан әлбек минеральны вещесті оғынадыр. Ол көрді қолыбыры ұнақ нұхуымын, ең бартын әме көті қыдзек қанады, ұғдың жөйдік постоянны көті қанады.
олок толору. Аддахра утнам бол бат. Аддахра утнам бол бат. Олок себе кю курдик себе кидаю, если что иду курю Канада, оксок Канада, кинини дельбе расты Канада. Постоянно были пикетло оксок где Канада коннорен кинини. Хатуро хатуро гатакун кубискуне шуй ба от юнерим курдук. Оны бир сорта колобра кайкаталуан багарар боллана биле окко бараллар битте. Оны бир сорта сивекке каппытын эме ылан ыгыктарын сөпе. Арастан злаковайдарыни. Колобра сүрактак боллактарына. Кой немес кайкалары оннагыр бидди тугу оттон семети маны биддилэ маны комуялар. Сүрактажаны. Ол оннук туктан комуян киһи элбек семенилер боллагады. Онтон элбетиннерер гүннерер. Ага. Ну кахан бары же көп деди. Ана кахан багыр кысып ага. Колобур бу билген таны кахан барын кинек үшөй байды күйнер. Ага. Анда үшөй байды котрам бовкалык тактыр, сиддерит. Уопсайна сителенек тагысы сам, ол кыны тегени ол бар газонны. Газоны һәр булыктырны. Бордарын дил бихиделек тактыр, кумак кутук тактыр, ынык нахумыны бих тактыр, кара бору кутук тактыр, дил би сиделен, наха мелкы дис мелкы частицы булыкта. Онтан көбүс дил би ону аны Ларган я нах тугунам катка дембар, улонун дельби баттых тахта, он тен сиеметин ихам баранже бюрюем баран. Олок нахай шуи поливка ухотка надир газон. Хорор тарха им болон сет, колор сиеме барта тогухам бирган юнан таккабат. Им бир хеттуан инер бир сами шуи чеси тигите сеттуан агухам бирган сиемета таксын сет. Ону сылай шуи байды көрен. Олин кырыс сирдерин бу. Ол газоныннан үлі хүйбәкі қолығырық хайқылыр бәйлерін күрсірдерін бұсақа хергер. Күрсірдер бәйді айылға бербіп газоны болдағы. Бұ айылға бербіп газоны. Күрін бұ. Ааа, дәй жүйінде? Онтын мәсі бұ бір ракарий бір көрінгі тұрар. Бұ маны ұру тұрқаттан бұ көрін өме олардың үнлері қыджалар. Бұ маны олағына тұқтен әтекпін бағары. Бұ ракарийің наңырғы әлбі құйлен ады. Бұ тастыр бұстырыттан өме бұрын растан қомуян оғырдыр өмен хайлелер. Олихим мен колобры билеген, ете осколалар еген билеген наға таас болдылар департы тоқ асфальтированный сол болады. Билеген, оғырат қайқылар дағаны сердерін оны қоңырат бол бұттыр. Оны мен саныық бар болағаны бұл маңдық квадратына біле арағына кашполар бар болалар. Сөп, ете арағына төкінікті кашпо бар болар, сенеге, суғуын, кетет. Ол кашполарға себеккені олар доққанады дейбін. Ол себеккені оны ете таас доққалын олар тұрортан кәр болықын. Арастан кенене урок кәһеп, кырыгыбы курдык лесин кеннән дә урок кәһеп, кырыгыбы курдык бир көрүн нәрсәлекке. Колобыр әйтә омык сергер, мин тоқа омык сергер һәҗәмен көр бүтүп, аһа сок бүтүп Турцияга симпозиумга. Аны себеккене әйтә тоқа специальный әйтә фран омык тәһә арас сердергә. Себеккене вебсайтын даже көле һәләгә әйтә тоқтар голлар доллары бит. Улхан бага әйтә корпоративны. Сахан киллерәләр шәбәт уралдар күп кырыгыбы бит. Көрдәкне ул себекке уйнан торар. Оны өйдә бәкүт. Антан бу ракарий колобра малай архитектурная форма кинен халбы кулелек булар тугара сатам мат каям мат. Иде кораккан халбы мен доктор көребине формалары. Аны колобра ти ордук мен ити ого детский сактыр гарген ел жебине. Бирагым кинер на хаши ити квадратны ген рахны кыш булар колор доллары булар. Аны көһөрө хаҗаннар арастан көрөк төрүнсәп, уна пикетлу биге ол себеккелер күһүн койу төсө сколага. Аскола егер кемдер екіп. Де, онды ке, онды күн нақпыттан бұл себекке тыйның ұғадар болақ. Онды күн. Отчетуар бейге бұл әме, әте атын дойдулар немаларын үтіктен бет, әсенекке әме керек бітін нады бітті, әнекке бағасын алақ болақ. Мен онды бағасын алақ. Аң, әч өйде. Онтан туғы еті құмар, өмінде қонуғы өнер себеккелері кеге тергені өнер өнсеп туа. Әте қайдағай? Қонуғы өнер себеккелері дегінен өнері қасып. Ол гынан барын бігі күріс сірі алжытығы мұқтақ бұд. Колбіреті сарданының үйін үйінерелдер дегі тағыланынар. Дегінен нен акультура вейінне де неме ек бар болуқта. Әпікке дағынны бұ адуванчығы күтті дегір ағаланың сиеметін әлбіқ пағайны ұған кебесе. Ол гынан бары қаппыт сиеметін кене біреметігер бұлан қомы еққан ады. Тұға баран бәйтінен біле алжаппаққа бұ колбірі қатарын күйтен де сиеметін ұлан бұруабалан үші бағайтық. Сен бір сиеметі таққар, оны бұруабалан ұған барыңын хен бір үші қарап орынан еме бүрің Колобры бір сыл адуванчик нағал бақ болады, чыбық тұсыл. Бәйті үйінер, бәйті үйінер, бәйті үйінер, бәйті үйінер, бәйті үйінер, бәйті үйінер, ото сұрық сылымы үйінметті. Бәйті үйінер, бәйті тұқтақ бұлақ, білемелек. Көтер үйінер, ең бар бар болады. Ну то есть манык тен барын институтым хлора бу себеккелере чабеге керен ардыр хевлиуда хайди тергенге юндере бит. Аны косметологияга ен тухалак себеккелерден маалар ду оңуктар. Эти
бу искусственно улучшить себе какие-нибудь косметологии, тут тарбут альбех улеттен сараттан таккан сек. Олганам баран эти Кореяга, еще и косметика на уроде, американская технология бар, французская технология, кинер, айлга юмит себе киттен мастан. Косметика тут талдар. Колобры бегают, но косметика тут тарбут белигин даже характер. Еще говорят, на химической технологии сойдут булохтах. Он бегает, он специально еще говорит состав тарин. Те эти тут спевает наука. Он тут тарбут курталлар, он бегает себе кини бегает. Колобры эти сахар хергерими отух на хакомиллар дих бегкини. И ты не ми билере регионар хакомиллар. И ты не улог тонкий химический анализ барбулухтах. Хайтах состав тага, туга, береметы не инкюр. И ты меня комья на тылылары месерахтах, улихимин бейм тухтене тебе. Вообще, и ты ник тугу аптекатты не ратылыхтах тут бейли. Отума. Ары серкадиян тутта бинти жоннор колобран хамаса бахрор атылылар дебейхас хайрикер. Он тут Мария Владимировна был, конечно, тоже делал, что я подсолнук до себя кинул Сергей Кораторов Мартин. А мы себе, вы подсолнук туди, она потом подсолнук пода ходите. Мы уже беги один себе ки. Ага, крыговый нашуге. Ага, нашуге. Колобры бы, мин это каста да она катилату. Бартин уже беги, не на ханки бы себе бир сплошной ряд, ага, крыговый был это. Ага, но оглор на хаю рехтере тиди. Ага, колобры жаннор. Это не так, когда ты ксилаерди. Мин колобры дигина не так кахет. Нальдок петунья на лоб поломит. Весь и себе тынча. Количество клиент себе кинул, что петунья там, а гайтик целая был. Он бы мне себе килерин на себе любил. Ба али сум ген на себе где колбра школа ларга детский сад тергенен вот али сум лок. Коп кою то столоры бире ряты ханки мисера рамочная посадка гена. Ага, крыгавай дикости тиди. Он бы хитя крыгаралан соток ту юнеревит. Ага, то Мария Владимировна, бу себе кини, он нади народ не мат нан юнтен ян харстуди ян барди, он ману куталлар джака хайкалар, бу ман нейс наат хайдай. Упсайна нити барта органический тух состав полар хе, ити от астабага банан каган ян туталлар ди, ити ара орсу каган бартин буккуян колобре туттухтарин сөп, ити нен алла кайдай албагашуге минеральный веществолар баллар, ону валлагане тухити биедрага мен маннектен сөбелибин кахайкаларга, колобре теплицага ити кахайкалар нар туттах болалар, но хумугаллар ди, тугаре, о кине оргуян өр бугай сытиян туруктах. Оргуян туга таккар, ити пузырь таккар, ону көрөлөр дельби температурата дельби үйе таккар органический состав. Онтон кахасыр беременнен гетече бие салттық онығына немеске температурады түйен пузыры ағаян барар. Иттаққы бұт тұқтыры. Отчоғына ол беремеға рекенін хоум күрдік тұттыққа хөп. Қолы бейтінен нәсі бейді орғуя тұйырлар хоумыр тұттыр, олық сұйға тоғы детерген кені сен кебеген сөп. Кенені тұруырын түйен барын үшуедік сұтыян дәлбі тұқтан үшуге составы барды дәлбі тоққа түспетін кәне тұханы қағып. Қолыбірет өті онына цымыт қағын ең бартын түгі бартын сытытыққан ады шөйдік. Шөйдік сытытан теплицаға тезірге ол кәнеттен де бейді тұттық қағып. Ол ады қайқы бейді теплицаға үст-төт бедерелек болықтақ. Оларда хеджет. Бұл бесі бейі әйе Антонынның. Ол күрді кене наға шөгі қолыбыра органическі бейді удобрение лэнсіп. Бортута хуақ отчағына кене химическі удобренияны тұтту бәді. Аға, чөйде. Ага, все. Бо агату университеты гаре хеги сылга тюхе карине себе кини елор дотуй. Беги че тюсюс квадратный метр тулухан теплица лахпыт. Марта итен сағалы бұт. Оны тағаны тымны эме теплица лахпыт 200 квадратный метр. Сюс сүрбе тюхенче. Себе кини олар дотуй. Билет оққа кіттары көрады көрдіуге. Икі тюхенче 19 сылтан өлі лейбіт. Оны оллағана туа оғылар бұтын өретәрі бастығы сылбіт. Бега агрономия, ландшафтная архитектура, лесниктер үйренелер де. Олаттар бұдын ең олық барларын соғысы демет үйреді бет. Олан науыр олаттар бұд беге факультет бұд үйкісі үйгүйе олаттар. Ағуғын сәтті он, ағуғын бұры ғана. Ану олаттар бұд ең бары себеккені ең білер болан әрелдердің ғачығы ол. Сентябрь үйге кәлендерін а себеккені кәпсетін таққалылар. Қандық бұл осыққа қандық сөбекті үйіне тұрарын, қайдық үйіне тұрарын. Өтші оны кенеремен аға жүйі қайын болын ұладықтыры дейді. Оны кәбі сірге оққа сөбектіге үйіне әге сұстаға әркейден тұн ғачы дейді. Нағасын, бастан олағын үлелілерін ғырғы қаталылар.
келем старшая куртка так стартерена на хакахаллар на хашей болер или лирге. Мы на себе келерин, на лакап сетеллер, деке, он себе кебит бихена хайдарай, ол площад хайдарай, тога бихе ол площад кюйне бекпити дене сойтал. Бейл колобра бихеге бар себе кебитен ол шестюр бетехин че себе кебитен атылады бутере. Вот. Ол на хату халлах, он эти, если олор бутен шегеди оурот, ахан иннерерге юретек бутен багарабит. Ол он тупутен эми иннеребит, на халь бағы бол батақ себе кекурдук, хюрбетче техин че. Олганам олону к эхилгеттен өссе массава таргатары толку дубут. Кас бирди ого практикатын теплица ахар. Ону на хашу идык достойны ланаллар, чей байдыга ахаллар. Ото на олықтырын тухара туханықтыра ола деп өтел бұл белелерінде. Ону бұл. Сыпыта бігеге бері біт аха бұл төбектелер олақ кәлді. Мария Владимировна жабу хүрді жүгей, бұл өчілін кейбарын бұдан ха жүгей ол сібекеге үнәйгі тухалақ әхетінерелері бігі күрәшілі білдір анан кеп сәзін. Онын бұл айқыға бархамақтан бұдан терді біт, үлігадері сөрлік сетелері, үлдік тахарылары, саңар үйлері бағары бұд, бағасын алары күд бұл сібекеге үнәйгі сұханнақ сұңғы сұрып құтқайан даңын сетті демеді. Бархамақтан. Көріп бұд көрдің, әлбәқ себе күйінін. Жаннар жаллаха тукалар дунар. Это я хам ахтал вала. Кини курашлар бит манен терген бери бүйнгі тахарытын тюмектюр, аныски бериге курсы хадлы.